Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Акультуратә дунеи азҿлымҳара азҭо ҳахәаԥшцәа шәгәаҳәара инақәыршәаны ишәыдаагалоит Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура аҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ҳазааҭгыларц ҳҭахуп цәыббрамзазы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз акрызҵазкуа акультуратә хҭысқәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳара ҳҽазаҳшәоит аҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа шәыдгалара. Иара убас ҳҭоурыхтә баҟақәа рҭагылазаашьа азааҭгылара. Аинтерес зцу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Ҳтәыла аҭоурых ҿыц аҿы зегь реиҳа ихадоу Ачча Гәырқьи алаӷырӡи еилазыӡырҩуа аныҳәа ду аԥылара. Аԥсны Аиааира иахьыԥшымреи 34 шықәса хыҵит. Есышықәса зымҽхак еиҳа-еиҳа изырҭбаауа амузыкатә фестиваль. Пицундатәи аныха аконцерт зал аҿы қәҿиарала имҩаԥган жәларбжьаратәи аорӷантә фестиваль. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Нанҳәа 25 инаркны цәыббра 3 рҟынӡа 2016-2018 шықәсқәа рзтәи Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых-культуратә ҭынха обиектқәа аинвентаризациа рзура иазку аҳәынҭқарра хықәкылатәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны акаҵәара Данка аҟны имҩаԥган аԥшьбатәи адәнытәи аекспедициа «Аԥсны ашьхараҿы ажәытәӡатәи агыларҭақәа». Аекспедициа иалахәын аҭоурых-культуратә ҭынхахьчара адепартамент аиҳабы Баҭал Кәыбахьиеи аҟәша аусзуҩцәеи. Аекспедициаҿы иҭырҵаауан Башкаԥсаратәи абҩаҵхырҭақәеи аҵангәарақәеи. Цәыббра 6 рзы Москватәи жәларбжьаратәи амузыка аҩны акамертә зал аҿы қәҿиара дула имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартистка Нора Аџьынџьал напхгара ззылуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аконцерт. Уи мҩаԥган апроект «Урыстәыла Аԥсны 2017 акультуратә усмҩаԥгатәқәа аларҵәара аҳәаақәа ирҭагӡаны». Цәыббра 10 рзы Москва ашәҟәыҩҩцәа рыҩны хадаҿы имҩаԥысит Фазиль Искандер ихьыӡ зху жәларбжьаратәи апремиа арыҭара иазкыз аныҳәатә церемониа. Ари апремиа аԥҵан 2016 шықәсазы. Ирырҭоит аноминациақәа хԥа рҟны: апрозеи, апоезиеи, иара убасгьы Фазиль Искандер иҩымҭақәа ирылху афильмқәа. Аконкурс рхы аладырхәит Урыстәылеи, Аԥсни, Ермантәылеи, Кыргьызстани, Украинеи рҟынтә авторцәа. Апремиа арыҭара ацеремониаҿы иаԥхьеит Урыстәыла акультура министр Владимир Медински иҟаиҵаз адныҳәалара. Апрозаҿы актәи аҭыԥ ианашьан Красноиарсктәи ашәҟәыҩҩы Едуард Русаков, апоезиаҿы Москватәи апоетесса Ганна Шевченко, акиносценариа аноминациаҿы Аҩада Уԥсҭәылатәи адраматург Аслан Галазов. Аԥхьахәқәа рыҭан иара убас аконкурс афинал аҟынӡа инеиз авторцәагьы, урҭ иреиуоуп Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа Ричард Чкадуи Витали Шариеи. Ацеремониаҿы дықәгылеит Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа. Цәыббра 12 рзы Чаиковски ихьыӡ зху Москватәи аконсерваториа азал маҷ аҿы имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, Москватәи атеатр «Геликон» опера асолистка Алиса Гыцԥҳа лконцерт. Уи апрограммаҿы иҟан италиатәи акомпозитор Пуччини иоперақәа рҟынтә адуетқәеи, ариақәеи, асценақәеи. Аконцерт далахәын жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, атенор Сергеи Спиридонов. Цәыббра 19 рзы Самсон Чанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр иаанартит 87-тәи атеатртә сезон. Асезон ҿыц аартын Самсон Чанба идрама «Амҳаџьыр» иалхны арежиссиор Алхас Шамба иқәиргылаз аспектакль ала. Цәыббра 25 рзы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала Аҟәа имҩаԥысит ахәбатәи жәларбжьаратәи аҿар ирызку арт-фестиваль «Агаҿа ланыҟәара». Аиубилеитә фестиваль аиҿкаара абзоуроуп Иван Папаскьыр ихьыӡ зху Аԥснытәи амилаҭ библиотека. Аинтерес зҵаз аекспозициақәеи ашәҟәқәеи рцәыргарала ари арт-фестиваль есышықәса еиԥш сынтәагьы рҽаладырхәит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи ақыҭақәеи рҿы аус зуа амузеиқәеи абиблиотекақәеи. Цәыббра 14 рзы Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт ахыбраҿы имҩаԥган афилологиа аҭҵаарадыррақәа рдоктор, апоет Владимир Занҭариа иажәеинраалақәа реизга наунагӡа аӡыргара. Апоет ишәҟәы ҿыц ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Иара убас Владимир Занҭариа аԥхьаҩцәа рышҟа ицәыригеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку ашәҟәы «Раԥхьатәи ахада изы ажәа», алитератураҭҵааратә шәҟәы «Ахәыцра хадақәа». 24 шықәса раԥхьа, цәыббра 27 рзы, шықәсык инеиҳаны аӷа инапаҵаҟа иҟаз ҳаҳҭнықалақь Аҟәа ршьала икәабаны ахы иақәиҭыртәит ҳҵеицәа гәымшәацәа. Аҟәа ахы ианақәиҭтәх ашьҭахь, даҽа ҩымш рыла ақырҭуа мпыҵахалаҩ дықәцан Аԥсны. Ҳҵеицәа рфырхаҵареи рыгәбзыӷреи ирыбзоураны Аԥсны аҭоурых аҿы наӡаӡа иаанхоит цәыббра 30, жәлары зегьы иргәыҭгаганы имилаҭтә ныҳәаԥшьаны. Есышықәса ари аныҳәа инарҭбаан иазгәарҭоит Аԥсны жәлар зегьы. Сынтәагьы традициала уи хацыркын Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра ақыҭан амемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс ашәҭқәа рышьҭаҵара мҩаԥысит зыԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа анышә иахьамадоу «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы. Арахь аныҳәамш аҽны имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ҳтәылауаа, иҭабуп ҳәа рарҳәарц ахақәиҭра ҳаԥсадгьыл иазаазгаз, уи зыԥсҭазаара ақәызҵаз афырхацәа. Аныҳәа аҽны шьыжьы инаркны хәылбыҽханӡа ҳаҳҭнықалақь амҩадуқәа ҭәын агәырӷьаччеи алаӷырӡи еилаӡҩо аиааира мш азгәазҭоз аветеранцәеи, анацәеи, абацәеи, аҿари ахәыҷқәеи рыла. Ирацәаҩын ари амш ҳацеиҩыршарц азы иааз асасцәагьы. 24 шықәса раахыс зыԥсҭазаараҿы ари амш зегь реиҳа ихадоу мшны изыԥхьаӡоу ауаа. Иахьа аԥсуа жәлар рзыҳәан аибашьра дуӡӡа, Аџьынџьтәылатәи аибашьра дуӡӡа зхызгаз аԥсуа жәлар рзыҳәан, ҳзыҳәан даара гәышьҭыхга мшуп. Иахьатәи амш аиааиреи ахьыԥшымреи еицныҟәызго мшны абас ҳахәаԥшуеит. Са исҭахуп ҳкоманда иалаз, са скомандаҿы иҟаз, са сахьалаз акоманда аума, даҽаџьара иҟаз роума, иахьа еиқәханы иҟоу, абри аибашьра аџьамыӷәа зхызгаз, ахәышәблыӡ зхызгаз, ашьаӡагәаӡа иалагылаз ргәабзиара, седр рыԥсҭазаара хәыҷык иадамзаргьы маншәалахарц. Егьыс Аԥсны аҷкәынцәа ахақәиҭра ҳзааргаз инаунагӡахарц азыҳәан Анцәа сиҳәоит. Иахьатәи амш аганкахьы иныҳәоуп, ганкахьы игәаларшәагоуп аҷкәынцәа иҭахаз, зыԥсы ақәызҵаз. Аха баша иҭамхаӡеит. Иахьа иҳамоу хәыҷык пату ҳзамазар, еилаҳкаауазар, баша иҭамхаӡеит. Уаҵәы иаҳагьы еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит, уаҵәы ашьҭахь иҵегь еиӷьхоит аԥсҭазаара, ԥхьаҟа имцар ауӡом. Иацтәи апроблемақәа иахьа иаҳгәалашәаӡом, 10 шықәса раԥхьа иааз иахьа иаҳгәалашәаӡом, уаҵәы иҵегь иаҳа еиӷьхароуп, ԥхьаҟа ицароуп аԥсҭазаара. Ну, са сгәы иаанагоит, ҳара ҳажәлар абри аиааира ҳзаанагаз, аҭоурыхҭҵааҩцәа ирҳәоит, Аԥсны ԥыхьа зқьнышықәса рыла ҳәынҭқарра аманагьы, уи атәы са исыздырам, са сгәаанагара иахьа иҳамоу, шԥашәасҳәари, ҳхы иаҳзалыршартә иҳамоу аҭагылазаашьақәа иаҳзалыршар, уаанӡа ус дунеихаангьы иҟаз ҳәа саҟамызт сара. Агәабзиарақәа, амч ажәлар зегьы-зегьы ргәы ишаҭаху убыс рыԥсҭазаара, абри иҭахаз баша иҭамхакәа, иаарҭахыз зегь ҟалеит ҳҳәартә еиԥш Анцәа иаиҵа. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ҳажәлар, ҳинтеллигенциа, ҳкультура ашьаҭаркыҩцәа, иахьа уи аус иахаҵгылоу зегьы ари аныҳәа, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымш. Еидыхшьа рымаӡам дарҭ аилкаарақәа. Џьоукы аиааира амш рҳәоит, џьоукы ахақәиҭра, ахьыԥшымра рҳәоит. Зегьы еилахәуп урҭ, аилкаара кны, избанзар, абиԥарақәа ршьала рдала иаагоу усуп ари, нагӡара Анцәа ииҭааит. Иҳагу рацәоуп, аха анагӡашьа Анцәа ҳақәиршәааит, аныҳәатә гәалаҟазаара Анцәа ираҭәеишьааит, агәабзиара рымазааит, рҟазара шәҭыкакаҷуа Анцәа иаиҵааит. Аҩада ашьха ала дамхын, ақалақь Аҟәа гәыӷуа иԥшын. Аибашьра амца иакәшан иакын, аԥсуа даныхны идгар рҭахын. Исҭахында аҭынчра, адунеи ԥшӡахарц, ишышеиуа амра еснагь иԥхаларц. Аныҳәа ахәылбыҽха Ражден Гәымба ихьыӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аиааира мшныҳәа иазкны Аԥсны акультура ахацыркрала еиҿкааз аконцерт. Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи 24 шықәса рхыҵра иазкны аҳәынҭқарратә филармониаҿ имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара иалахәын Аԥсны аиҳабыра, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Приднестровиа, Нхыҵ Кавказ уҳәа рҟынтәи асасцәа дахьқәа. Аконцерт хацыркын Едуард Бебиа ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Шьараҭын» инанагӡоз акәашарала. Ҳтәыла абираҟ ҩнагаланы Аԥсны агимн анадырҳәа ашьҭахь, еизаз рҿаԥхьа дықәгыланы аиааиреи ахьыԥшымреи рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. 1992 шықәса нанҳәа мзазы иҳақәлаз ақырҭуа мпыҵахаларатә архәҭақәа реилаԥыххаареи урҭ Аԥсны атерриториа ралцареи алыршахеит зегь раԥхьаӡа иргылан ҳажәлар ракзаара амчала. Бџьарла ишьақәыргылахаз ҳәынҭқарра ахьыԥшымра, ари абиԥарақәа акыраамҭа тәамҩа ҟамҵа иззықәԥоз амилаҭтә идеиа аларҵәара иабзоуроуп. Ҳаԥсадгьыл алахьынҵа ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы, ҳхьааи, ҳгәыӷреи ҳацеиҩыршон Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа, аҳәаа нырцәынтәи ҳдиаспорақәа, Урыстәылантәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааз аибашьцәа, аиашьаратә республика Приднестровиа аашьҭымҭацәа гәымшәақәа. Ҳажәлар хьаҵрак ҟамҵакәан ԥхьаҟа ицон, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркыҩ Владислав Арӡынба ибираҟ Аԥсны абираҟ иаҵагыланы. Аԥсуа жәлар иԥшьоу рныҳәа хада рыдиныҳәалеит арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааны иҟаз Приднестровтәи Молдавтәи ареспублика ахада Вадим Красносельски. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аԥсуа жәлари рышҟа иҟаиҵаз адныҳәалара асценаҟнытә еизаз дырзаԥхьеит ари агәырӷьаратә еилатәараҿы иқәгылаз Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩ хада Иури Ясносокирски. Примите искренние поздравления по случаю Дня независимости Республики Абхазия. Этот праздник олицетворяет мужество и храбрость народа вашей страны, отстоявшего в нелёгкой борьбе своё законное право на свободу и мирную жизнь. Иара убас Аԥсны жәлар риааиреи рхақәиҭреи амш 24 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәылеи Нхыҵ Кавкази алада Урыстәылеи Лугансктәи Жәлар Республикеи рхаҭарнакцәа. Аконцерт аҿы иқәгылеит ҳтәылаҿы иреиӷьу аколлективқәа, аестрадатә шәаҳәаҩцәа. 24 шықәса раԥхьа 413 мшы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы, хымшаҭарала еибашьит мышкала ихацәахаз ақәыԥшцәа, зыуаҩыбжара иахысхьаз урҭ рабацәа, зықәра кырӡа изқәыӷәӷәаз ашлақәа. Урҭ зегьы фырхацәоуп. Ус иагьаанхоит Аԥсны жәлар рҭоурых аҿы наӡаӡа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, зықьнашықәсала шәадныҳәалаз абиԥарала ҳазегьы ҳзеиԥшьоу Аиааира мш. Сынтәатәи цәыббрамза зегьы уаҩы ишимбац иԥханы, имрахәаганы, игәеизырҳаганы имҩасит. Уи аҳауа азҩыдара инааланы, игәыҟаҵаганы имҩаԥысит ҳтәыла амузыкатә ԥсҭазаараҿы уажәшьҭа итрадициахаз есышықәсатәи Пицундатәи аорӷантә хәылԥазқәа. Урҭ мҩаԥысуеит Пицундатәи ауахәама аконцерт зал аҿы, Жәларбжьаратәи аорӷантә фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны. Сынтәатәи ахәылԥазқәа ирымаз аҷыдарақәеи аартрақәеи ртәы еиҭалҳәеит Светлана Қәырсаиаԥҳа. Абар уажәшьҭа хәышықәсоуп Аԥсны жәлар рартистка, еицырдыруа аорганрҳәаҩ Марина Шамԥҳа лыбзоурала, Пицундатәи аконцерттә зал аҿы есышықәса имҩаԥысуеижьҭеи жәларбжьаратәи афестиваль «Аорган хәылԥазқәа». Иазгәаҭатәуп уи амҽхаки анырреи еиҳа-еиҳа ишыҭбаахо. Рхыԥхьаӡарагьы есааира еиҳахоит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи уи зҽалазырхәуа, адунеиаҿ зыхьӡ неихьоу амузыкарҳәаҩцәа дуқәа. Уи аганахьала гәадурала аӡбахә уҳәартә иҟан сынтәатәи ахәбатәи аиубилеитә фестиваль. Сгәанала, уи аҭыԥ ҷыда ааннакылоит ари афестиваль аҭоурых аҿы. В связи с юбилеем решила изменить немножечко стиль. То есть в каком плане? И участвовали инструменты, разные голоса, и даже капелла присутствовала в наших, вернее, участвовала в нашем фестивале. И сейчас камерный сочинский, и наш камерный. Так что было много, много разного в этом фестивале. Афестиваль раԥхьатәи амшаз иаартуа, Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит ари афестиваль зҽалазырхәуа аорганистцәа рхыԥхьаӡара есааира ишазҳауа. Я уверена, что именно орган, его удивительная атмосфера этого места в прямом и в переносном смысле, намоленность такая, она, конечно, повлияла на всю нашу музыкальную культуру. Раԥхьатәи аҩымш рзы имҩаԥгаз аконцертқәа рыҽрыладырхәит Аԥсны жәлар рартистка, афестиваль аԥшәма, аорганрҳәаҩ Марина Шамԥҳа, иара убас жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолист, аорганрҳәаҩ Лука Гаделиа, аоператә шәаҳәаҩы асопрано Кристина Ешԥҳа, Давид Терзиан напхгара зиҭо Аԥснытәи акамертә оркестр, уи асолистка, арфарҳәаҩы Елена Ҳагԥҳа. Ари аконцерт иара убасгьы рҽаладырхәит Урыстәыла анҭыҵгьы зҟазара бзианы ирдыруа аорганрҳәаҩ Михаил Павалиа, Москватәи аконсерваториа аоргани аклавесини ркафедра адоцент, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аорганрҳәаҩы Алексеи Семионов, Алтаи акультуреи Урыстәыла аҟазареи зҽаԥсазтәыз аорганрҳәаҩ Сергеи Буткеев, Урыстәыла жәлар рартист, еицырдыруа аорганрҳәаҩы Владимир Хомяков. Последняя работа очень большого мастера Йоахима Шуке. И он имеет очень своеобразное лицо, этот инструмент. Не всегда, не с первого момента общения с ним он открывается, он требует какого-то времени. Вот. И, конечно, то место, где он стоит, да, это всегда неразрывные вещи. Для органа очень важно, в какой акустике он стоит, в какой атмосфере. Помогает эта атмосфера восприятию музыки или мешает. Вот в данном случае всё очень просто на самом высоком уровне. И дай бог, чтобы эта ситуация сохранялась как можно дольше. Ҳәарада, аклассикатә музыка аҿиареи аларҵәараҿ шәышықәсала атрадициа дуқәа змоу Австриа, Германиа, Франциа, Урыстәыла ҳәа атәыла дуқәа рҟнытә еицырдыруа амузыкарҳәаҩцәа Аԥснытәи афестиваль ралахәхара, уи ари афестиваль аҟазаратә ҩаӡара акырӡа иҳаразкуа, акапан хазгало ҭагылазаашьоуп. Уи хаҭала ҳара ҳарҿиаратә дунеи зырбеиоу ҳкультуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭысны иҟоуп. Такой вот обмен между музыкантами, он важен, вот со всех сторон. И это было бы очень интересно вашей публике тоже, что ваши местные музыканты участвуют вместе с московскими, с венскими, с какими-то ещё музыкантами в ансамбле. Это было бы прекрасно. Потому что музыка — это очень универсальный язык, он всех объединяет. Не надо много понимать и говорить, нужно просто сесть и играть. Афестиваль апрограмма уамашәа иҭырҭәааны ишьақәыргылан. Цәыббра 13 инаркны 17 рҟынӡа есымша Пицундатәи аконцерттә зал аҿы имҩаԥысуан ҩба-ҩба концерт, асааҭ 17, асааҭ 20 рзы. Аконцерттә залгьы шамахамзар иҭдырҭәаауан уи аамҭазы Пицунда аԥсшьара насыԥс изауз, гәахәарыла аконцертқәа рышҟа иааиуаз Аԥсны асасцәа. Уи аганахьала иуҳәар алшоит, цәыббра зыԥсы зшьо Пицундатәи асасцәа есышықәса зеиӷьаҭам аҟазаратә ҳамҭа шырзыԥшу. Сынтәатәи аиубилеитә фестиваль Пицундатәи аорӷантә хәылбазқәа рҿы ҷыдала аԥсуа хәаԥшцәа зыргәырӷьаз хҭысны иҟалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла, еицырдыруа аԥсуа дирижиор, акомпозитор, Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба инапхгарала ақәгылара. Уи ицықәгылеит адунеи зегь зыхьӡ ахыҵәахьоу, еицырдыруа авиолончель арҳәаҩы, иара убас аорӷан арҳәаҩы Александр Князев. Исгәаԥхеит сара хаҭала. Ус ииашамзар ҟалап, избанзар сара сакәын адирижиор, аха уажәы сара адирижиор иакәымкәа абас ганла салацәажәозар, ансамбль убрысҟаара пианиссимо, данӡа абжьы маҷны ианиклагьы акапелла абас иццо. Уи ажәларгьы исарҳәеит уи ашьҭахь, ас еиԥш абас иҭынчны, умашәаӡа ибзианы ари аҟазара дуӡӡа аадырԥшит акапелла. Убри азын ари уажә иаразнак абни апрограмма иҟасҵаз ала иааԥшит ҳәа уҳәар ҟалаӡом, избанзар ари есымша, есышықәса аусура ианубаало иҟоуп, уи зыбзоуроу Нора Аџьынџьал лоуп. Москватәи афилармониа асолист, аорӷан арҳәаҩы, авиолончель арҳәаҩ ду, авиртуоз Александр Князев имузыкатә кариера алагамҭазы, 30 шықәса раԥхьа, Аԥсны Пицундатәи аконцерттә залаҿ раԥхьаӡа акәны Нодар Ҷанба напхгара ззиуаз Аԥснытәи ахортә капелла дацықәгылахьан. Усҟан урҭ араҟа инарыгӡеит амузыка абзиабаҩцәа иахьа уажәраанӡа ргәы иҭымҵәо иҟалаз, усҟан анырра ду зауз ахори авиолончели рконцерт. Уи угәаланаршәон сынтәа ахәбатәи афестиваль аҿы урҭ дырҩегьых реицықәгылара. Аиашазы, ҟазара ҳаракыла ибеиаз ари афестиваль аҿы инарылукааша акы акәны иҟалеит ҩыџьа амузыка азҟазацәа дуқәа, Нодар Ҷанбеи Александр Князеви Пицундатәи асценаҿы дырҩегьых реиԥылара. Александр Князев, ииашаҵәҟьаны, сынтәа 30 шықәса ҵит раԥхьаӡа акапеллеи Князеви абра ҳанықәгылоз, абри ауахәама аҟны. Абас аамҭа ирласны ицеит, сынтәа аҭагылазаашьа ҳауит Марина Шамба лыбзоурала. Абри иааҳартит, агәра згоит, даараӡа акраҵанакуеит ари еиԥш иҟоу. Ара амузыкантцәа рацәаны иҟоуп, аха нас адунеи аҟны еицырдыруа музыкант Князев, уи еилкаауп, нас уи даараӡа даҳаракуп, виолончелистк иаҳасабала, уажә иахьатәи амш аорганрҳәаҩыс дыҟоуп, уи адагьы афортепианотә концертқәагьы иреиӷьу оркестрқәа рыла имҩаԥигоит. Не, ну вообще я когда всегда приезжаю в Пицунду, я всегда вспоминаю вот этот момент, потому что он какой-то был действительно для меня определяющий в плане органа, потому что, понимаете, это всё началось как такое вот, в общем-то, увлечение, вот, ну, потом сильное увлечение, но я никогда не думал, что это всё-таки действительно станет второй профессией. В общем, сейчас у меня органных концертов, ну, конечно, всё-таки меньше, чем виолончельных, но уже, так сказать, это как-то в каком-то сопоставимом находится балансе. Вот, органных концертов очень много, я играю очень много концертов в России, за рубежом играю, вот в Японии сейчас будет очень важный концерт органный, кстати. Во Франции есть концерт, я записал три диска, вот, они получили очень высокую, кстати, оценку критики в Германии. Ари ахәылԥаз иацын агәышьҭыхра, агәадура, агәыӷра ду. Уи ҟалеит акыр шықәса аҳәаанырцә аус зуаз ҳҟаза ду, ҳдирижиор, иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла директорс иамоу Нодар Ҷанба Аԥсныҟа хаҭала ихынҳәра иасимволны. еиуеиԥшым афестивальқәа ҟалар бзиоуп Аԥсны. Избанзар, иахьа уажәы авокалтә фестиваль, аоператә музыка, гәахәарала иудукылар ҟалоит ирацәаны, ариақәа роума, егьи, иахьа иҭыҩуеит абжьы. Аха имаҷуп ҳәа сгәы иаанагоит абри аскрипкоума, альтоума, авиолончелиума, аинструменталтә музыка, уи адагьы ахортә музыка. Анкьа имҩаԥаҳгон ахортә фестивальгьы. Абас еиуеиԥшым амузыка ҟалар, нас аҿаргьы ирбоит, акы ишьҭырхуеит, бзиа ирбар ҟалоит, нас акырҳәара. Ҳара ҳоркестргьы мышкызны иҳауроуп, нас арҳәаҩцәа ҳауроуп. Адырҩаҽны Александр Князев уамашәа аҩаӡара ҳаракны имҩаԥигаз аорӷантә концерт аҿы ицықәгылеит Нодар Ҷанба дирижиорк иаҳасабала напхгара зиҭоз Шәачатәи акамертә симфониатә оркестр. Хәымш ицоз афестиваль аҿы хсолотә концертк мҩаԥызгаз Александр Князев изы Пицундатәи аорӷани ари аконцерттә зали даҽакы иаламҩашьо, арҿиара гәаҳәара изҭо акы акәны иҟоуп. Уи еснагь деигәырӷьаны ихы алаирхәоит Марина Шамԥҳа еиҿылкаауа аорӷантә хәылԥазқәа. Конечно, я когда сюда приезжаю, всегда вспоминаю тот первый момент, когда всё это вот завертелось. Вот. Ну и вообще мне здесь безумно нравится, это какое-то райское место, вот. Потрясающая природа здесь, потрясающая. Вот это, я считаю, что это реликтовая роща, она уникальна. Вот она даёт какой-то вот этот воздух, как вообще какую-то ауру, которой вообще нет нигде. Потому что, ну, море есть где-то и в других местах, и берег есть, и горы есть, да, а вот этой реликтовой рощи нет нигде. И вот она что-то даёт какое-то необыкновенное здесь, какое-то такое ощущение потрясающее. Поэтому мне здесь очень нравится. Ну вот, ну и вот я сюда очень часто приезжаю, вот Марина Шамба меня очень часто приглашает, не знаю, я, наверное, уже тут страшно надоелся, потому что я последние 3 года, да, по-моему, подряд приезжал 3 года, да. Вот, но вот как-то так сложилось, вот этот фестиваль для меня лично получился юбилейным, вот, три концерта, да, и виолончель привёз впервые после 30 лет. Еицырдыруа амузыка азҟаза, апрофессор Леонид Ройзман иажәалагалала, 1977 шықәсаз ихацыркыз, аибашьра ашьҭахь акыр шықәса иԥхьаны иҟаз Пицундатәи аорӷантә фестиваль 2013 шықәсаз еиҭашьақәыргыланы аҩбатәи аԥсҭазаара алҭеит ҳаорӷанырҳәаҩы, жәлар рартистка Марина Шамԥҳа. Такой вот обмен между музыкантами, он важен, вот со всех сторон. И это было бы очень интересно вашей публике тоже, что ваши местные музыканты участвуют вместе с московскими, с венскими, с какими-то ещё музыкантами в ансамбле. Это было бы прекрасно. Потому что музыка — это очень универсальный язык, он всех объединяет. Не надо много понимать и говорить, нужно просто сесть и играть. Хәышықәса рыҩныҵҟала уи ҳмузыкатә культуратә ԥсҭазаара хымԥада иузаҟәымҭхо иахәҭакны иҟалеит. Аиҿкааҩцәагьы есышықәса рҽазыршәоит уи амҽхак аиҵыхра, аҩаӡара ашьҭыхра, зҽалазырхәуа амузыкарҳәаҩцәа рхыԥхьаӡареи ргеографиеи арҭбаара, еиуеиԥшым аформақәа азыԥшаара, ахәаԥшцәа ргәаҿы наӡаӡа иаанхартә еиԥш аҟаҵара. Абас еиԥш иҟан нанҳәамзазы ҳара хықәкыла иалҳкааз акультуратә хҭысқәа. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы иазԥхьагәаҭаны иҳамоуп ҳмилаҭтә ҟазара аизҳара иадҳәалоу апроблемақәа инарҭбааны рзааҭгылара, еиуеиԥшым агәаанагарақәа рцәыргара. Шәахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла, ҳара ҳҿы ишәоуеит ҳтәыла акультура аганахьала ауаҩы агәаҳәара изҭо ажәабжь бзиақәа. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.